Miam gi luchingba sing na punsil laga thabak taude haiduna miam na horaklabadi luchingba sing awaba oigani haina Rajya Sabha gi MP Ningthaule Shemba Sanajaoba na phongdokre wafamasi MP Local Area Development Fund gi makhada Imphal East ki yumnam khunau awang lekai da leiba Gold Star Club ki nauna saba building sangaba gi thoram da phongdokhibani thoramadu da MP Sanajaoba na makataraduna lamdamasi gi Puarida Chahi Taret Khuntakpa Anglo Manipur War na chingba akanba lan kaya thengnakiba ase ngasi thengnariba sidagi taba nate matamadugi luchingba singna lingjel manadabadagi lan sing ase thokibani amadi maithiba nangkhibani haibasi Puari na taklabasu mirol asigi luchingba singna khangdabagum tawri miyamna luchingba sing punsinaba hairiba asida Tasin Nadrabadi, Miamna Asaubaga Luinana, Luchingba Sing the Onsilaklabadi, Kudong Tibanangani. President's rule na Manipuri issue asil Lotion Bangam Luidabana, Atubumatamda, Miam Gi Lengak Laklagani Haiki. Thoramadida Ichamgi President Toiramba and Rajendro Yauna, Yumnam Kunau Awang Singlop Ki Luchingba Sing, Kundrakpam Jila Parisat Ki member, Harauro Tangkam, Gram Panchayat Ki Pradhan, Amadi Miyoi Kayana Sarukiaki. Thoiba ekoigi irang thoiba thogdok myam si thaina thokhu thogdok sum ta aduna di ekoi hojik myam haiba si noi kai dor ge punjan trisi adu kai da mota to leiba ki awa ba si noi punna the na du ma haiba si basi ka nga lei ko phom la te aduna aina apil tok je ni ekoigi ai sa mak si yong le ni ko ai sai ba sai si yong je leiba ki leiba lu sing ba myam si oi di ba myam wa ba leiba wa si yenga Punsanba, Aduga, Linjan Mana, Mina, Yama Tontai, and my love. Thoramadu the Sarugiakiba, Rajendrona, Miam Gimihut, Oidiba, MLA Singna, Amato in a tabak tobangam the Badagi, Lengak, Labangam the Bahibasi, Tungi Mirolna, Lady Bamihut Singbu, Ngak Pina Cloy, Lebaki Lurabamatam Asida MLA Masing Kunmatoi Lady, Atubumatamda, Lengak Semlagani Haina Miambo upon Sina Batauri. Lengak Semge Harabasu. Ngamlaba matamda semlo masing su sudana lingzel manade takpa asidi yeknaba no khudong chaba laukinabagi maram oihale haiki Refugee in a simultaneous later, and the higher Makoina for the Libiki Puarido. What is the Makoina Masitari? Sepamana Hankanda, Emily Mayamara, with Tenere, Kurungo Sure, Kubato Sure, Lido in Mayama, Siam of the Moy from Police war, and then say any parapody, like Hume and Lake Kakpada, Zilla Roganatri, from Mark Kennedy. I don't think Makoina, we public Miami, Miyama, with 4 Nani to do, not Humeando, Martin Yotarga, Motan Kantaraga. Ini cuma saya cakap hiba, nasi sangat nasi sangat berani kandang sekarang kanda. Nang nangi nuai ni lepas, nang nangi pedo macam tu, tapi iram nam izaki, iram ni kau mungkin ni nawas ni tapi no hai apa tu dia ni nak kau kandang.